Nezahualcóyotl, un poeta, guerrero y gobernante cuya voz aún resuena en el viento. Bajo el cielo de Texcoco, donde las montañas se reflejan en lagos como espejos de obsidiana, un hombre camina con la mirada fija en el horizonte. Su túnica ondea con la brisa matinal y en su rostro se dibuja la marca del destino. Nezahualcóyotl, el señor de Acolhuacán, aquel que escuchaba el canto de los pájaros y hallaba en ellos los susurros de los dioses. Desde su juventud, el destino le puso pruebas. Vio la muerte de su padre, el gran Ixtlilxochitl, y con ella la caída de su reino. Perseguido por enemigos, se refugió en los bosques, ocultándose entre los troncos antiguos y bebiendo el rocío de la aurora. Pero su espíritu nunca se doblegó. Esperó, planeó, y cuando el tiempo llegó, recuperó su trono con la astucia de un jaguar al acecho. Bajo su gobierno, Texcoco se convirtió en el faro de la sabiduría. Fundó escuelas, palacios, jardines flotantes que parecían tocar el cielo. Su mente no solo era la de un gobernante, sino la de un poeta que entendía la fugacidad de la vida. ¿Acaso de verdad se vive en la tierra?, preguntaba en sus versos, sabiendo que todo lo que el hombre construye es como el humo que se disipa con el viento. Y aún así, mientras el tiempo lo arrastraba hacia su destino, él seguía creando, amando, gobernando con justicia. En las noches de luna llena se le veía en la cima de su palacio, contemplando el infinito, tal vez conversando con el Dios invisible en quien creía. Porque para Nezahualcóyotl, la verdad no estaba en ídolos de piedra, sino en el espíritu, en la creación, en el cosmos que nos observa y nos olvida. Hoy su voz sigue viva. En cada poema, en cada suspiro del viento sobre las aguas del lago, en cada palabra que resuena cuando nos preguntamos qué significa ser humanos. Nezahualcóyotl no murió. Su canto sigue flotando, eterno, en el corazón de aquellos que aún saben escuchar.